no dej nyuaj li os pab yawg. Ntuj yuav los nag. Lub ko muab kub li. Cov ntawm ko kiag xwb ntag. Peb cov noob no phaj. Peb niam dai. Txhais tawv no tsis muaj lwm ua li ntag. Ib nyuag pom. Ces hais tias, no yog, no yog phem nyiaj na yog na, coj mus dua. Lawv twb muaj me es ces saib kom zoo, muaj hauj lwm los thiab tsis muaj tsis noj ces lawv cov me es ces txawv tas siab. Muab qe thiab, muab qe yam tag yog. Ib txoj muab kaum thiab. Ib txoj muab kaum thiab qub ntag. Ua tau sab na, lawv tsis no na. Ces lawv tsis no los pom lawv li qhov xwb na. Lawv qhov tsis yog pom nyuaj li. Cov tub tawm tib si mus ib qho nag los yog zoo. Coj mus lam ntiav yog. Ua tau ua yog. Koj nyiag tus me es ko, nej nyiag qhov twg? Mus na, npaj ci xwb peb. Tseev laib no peb na. Ua tes taw ces npaj vos ces ci xwb na. Noob xaiv, thov koj loj av thov koj. Ci es mam ua txuj pem noj pem hab ne, nqaij me es nyob hauv hnab kab paus thau los. Ua cas koj tsis luag tus xam ko peb ua nqaij nyoog thiaj qab. Cov ko muaj ntsis ntxhib tsis mos tus xam ko yog. Nqaij xam lub tsig ko tas thiab ces peb ces tau qab ncauj li no. Kuv txim peb yeej nqa dej tsawg zog peb. Dej me puas huv? Ua kiag tom no, ua kiag tas koj ces. Ci luaj, ci luaj, ci luaj. Tsis vun vais. Pleev ntsev tam sim no ci, yawg hluas. Ci qab qab mas no. Pheev nuas nphoo, Cov nyob nws ko yog peb noj tsis tas npaum. Vom li. Vom. No ces tub sab twg me es los tas ces nkhaus vos. Xaus me ntsis hab tub ntxawg. Haib tas tas yom. Muab cov no coj mus hau. Qhov no khib phiab na, a nib khib phiab xeb xeb khoom khoom. No vom na. Ua npua. Ob daim kiag no. No. Yog mas tsis tas yug dej no los los pom plhws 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 noj thiaj qab mos. Txoov Hawj. Yug dej ces ntxhib. Txoov Hawj koj npaum ntawd na. Nyob cov pov thawj ntshai yog. Ntshai Txoov Hawj. Kawg yom. Lub tsib no, cov kua los na. Lub tsib muab lub tsib tshem. Ua ze zog. Tus keej ua tsis tau pom ua ib zog li. Xwb xwb cov no. No na. Hnub no. Rau kiag peeb nua na. Rau peeb nua ntau tsawv thiaj qab na. Rau peeb nua kiag na. Ntsev ntsev, ntsev ntawm koj kiag, ntawm koj sab taw xis taw laug. Rau kiag ntsev na. Txhob ua li ob niag ib lub mas. Qab ntxiv thiab. No kiag. Txhob rau ntau ntau zam iab ntsev lawm. Tham ma das xwb. Txuj lom kiag ntawd na. Do txuj lom do kua txob kiag. Txuj lom do ntau tsawv thiaj qab. Tshuav hom laj na. Muaj los. Txuj lom kiag. Noj me es tab sis tsov los tias zoo ces tsov ntshai sis ne. Noj laj tsov laj tsov tsov ces. Tsov ces los ze tej dej ib cheeb tsam ces tsov ces sawv tiag tiag na. Tsov ces ntshai sis ne. Tau txhob rau ntau ces koj. Cov tag nrho hnab ko, yim ntau yim qhav no qhuav qhuav ko. Rau kiag qhuav qhuav ntawd. Ntxim qab tshaj plaws na, tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Kwv siab zog cov nyob peb thaum peb yaum tau peb noj na. Coj nab coj na, kwv tij Hmoob na. Ib pliag no noj tsis nqos tsis laib ces mam thau. No ces tiav txog no na, ces npaum no puas tau lawm? Tsis tau, tau qab, ua kom dawb mas tab tom haus. Lub qab xwb xwb na, no na. Qab tshaj plaws na. Neeb, kho qhov nqaij no rau tso koj maj maj qhov xwb na. Tau lawv saj, yog no saj kiag ntawd. Ua tas ces yus saj kiag seb puas qab. Qab xwb xwb ntag na. Li cas xwb? Nyaj siv tau pom. Txhob yaim tes lawv tsis xav noj lawm. No, peb nyiag me es tuaj noj tim hav zoov no qab tiag tiag. Qab tiag tas. Puas qab peb yom? Tej co hauv nab xwb, cov pom tsov ntshai xwb cov no. Muaj ib thooj loj kuv noj qhov xab nas hab qha. Niag me es noj mas noj tsis txuag kiag li. Kuv ntshai tiag tiag. Txwj los loj ntsej muag tas. Noj hais tiag tiag. Vov nqaij no qab tiag tiag. Nqaij muab huv xej ciaj koj. Tub sab es noj noj hais tiag. Txhoov los, txhoov kom loj tsawv los kuv mam xyuas hauj lwm thiab. Ib pliag koj txhoov lawm ces los thaij kuv qhov xab na. Muab hlais ib mas. Tso koj kom nws ua tias tso. Noj kiag quaj li thiab. Tso thiab, qhov kuv hov.